Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ghafirudz dzunubi wal khati'at. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus sadat. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi bi'adadil kalimatit thayyibat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlat darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Syukur alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di musalla yang mulia ini dalam rangkaian acara insyaallah mengawali atau memulai majelis yang insyaallah akan rutin kita selenggarakan 2 minggu sekali di tempat ini. Sebelum majelis ini dilanjutkan atau diteruskan, pada hari ini kita kada memulai belum membaca kitab. Karena ini hanya perdana, hanya pembukaan, jadi ada yang perlu kita sampaikan agar diketahui bersama. Insya Allah di dalam rutinan ini sebagaimana tadi kita mengawali beramaliyah bersama-sama dengan membaca Ratibul Attas. Ratibul Attas adalah sebuah amalan yang diambil dari Al-Quran dan diambil dari hadis-hadis baginda Nabi SAW yang kemudian dihimpun di dalam bacaan. Jadi ada ayat Quran, ada kalimat perlindungan, ada doa isinya, ada salawat, ada istighfar, macam-macam ada di dalamnya. Ratib ini disusun oleh seorang wali yang kedudukannya luar biasa tinggi di hadapan Allah. Nama beliau yaitu Sayyidunal Imam Qutbul Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Aqil Al-Attas. Ini orang nang pamulaan begalar Al-Attas. Sebelum itu kadada orang begalar Attas. Sidin nang pamulaan begalar Attas. Apa arti Attas? Attas itu artinya orang nang wahid. Nah, kenapa gurunya kisahnya maka wahid? Kisahnya waktu Mama Sidin batianan, manianakan Sidin nih. Mama Sidin nih hadir di majelis. Ngarannya parut sudah ganal, berarti kakanaknya nih sudah hidup di dalam sini, sudah hidup, sudah beroh. Ketika orang banyak tak kumpulan, lalu ada nang wahid. Bingung nggak berarti ini dengar ngarannya wahin bang, siapa jurang na wahin sekali diitihi pas nang dalam parut si bibini tadi nang wahin nih imbah wahin alhamdulillah berucap di dalam parut masih orangnya wahin langsung berucap alhamdulillah. Nah
gara-gara kejadian itu, pas lahir anak lalakian, diberilah nama oleh orang tua beliau dengan nama Umar. Nah, supaya Umar ini ada identitas tersendiri, ada ciri khas tersendiri, maka nang keganjilan waktu ditiankan itu tadi dijadikan gelar sidin. Lalu masyhur dengan nama Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Artinya orang nang suah wahin di dalam parut umanya, itu Attas. Dan bahkan disebut dalam kitab Fathu Rabbin Nas, insya Allah disebut di situ semuaan keturunan Al-Attas sampai hari kiamat pasti ada nang tarasai wahid dalam parut. Jadi bubuhan Habib na Attas tuh bubuhan sidin waktu ditiankan mamanya ada tarasai wahid dalam parut. Jadi buai mompian tapalaki wan Habib lah bolah. Kalau ada buai pian tajodoh lawan Habib, kebetulan marga Habibnya Attas. Pas ano pian batianan ganda timbul wahid dalam parut, jangan takajut. Karena laki pian Attas nang dikandung ni Attas nih, wajarnya wahid dalam parut. Nah, kalau wae kena takajut-kajut. Upay guru aja wahid dalam parut mana aneh kanak nang apa aja. Nah, itu tuh wali na dalam parut tuh ada incan gitu. Nah, supaya jangan takajut lagi, itu asal-usul gelar Al-Attas. Sidin ini bahari diberi Tuhan ujian, mata kedua-duanya kada melihat. Buta kedua-duanya mata sidin. Buta kedua-duanya. Tapi mata nang buta kada pernah menyurutkan niat sidin hendak mengaji ilmu agama. Nah, ini hebatnya himmah beliau. Semangat beliau mengaji ilmu agama, biar mata kada melihat tapi mengaji tetap cangkal. Ini sebujurnya sindiran panggasan kita. Kita mata waras, talinga waras, tangan kawa bagarak, batis kawa malangkah, kendaraan ada, mobil ada, macam-macam jadi alasan. Kada hendak turun ke majelis. Napa-napakah alasan? Sidin mata kada melihat tapi tetap cangkal mengaji ilmu agama. Inilah beliau Habib Umar Al-Attas. Mengaji, bujur-bujur mengaji sampai akhirnya sidin jadi orang alim. Sampai sidin akhirnya menjadi orang nang kawa malajari orang lain untuk menuju kepada Allah. Mairit orang lain menuju kepada Allah. Sampai disebutkan dalam manaqib beliau, banyak anak-anak murid beliau yang menjadi wali-wali. Bahkan kada alang-alang pangkatnya kutub lagi. Seperti anak beliau Al-Habib Husain bin Umar Al-Attas. Ataupun anak murid beliau yang terkenal yang lainnya. Siapa beliau? Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, pengarang Rotibul Haddad. Jadi Rotibul Attas ni nang mengarang gurunya Imam Haddad. Imam Haddad tuh murid oleh Imam Attas. Nah, yo akan ada gegempangan. Imam Haddad kayak apa pangkatnya? Bahkan dicatat dalam sejarah menjabat wali kutub paling lama sedunia. Itu Imam Haddad. Bahkan ada yang menyebut beliau sampai 60 tahun menjabat jadi wali kutub. Jarang-jarang ada wali kutub tuh lawas menjabat jadi wali kutub ya. Umat aja biasanya, karena wali kutub tuh barat sandangan. Imam Ghazali sempat diangkat jadi kutub. Tapi karena beliau nih Imam Ghazali ini orang biasa, Imam Ghazali cuma 3 hari sebelum beliau meninggal dunia diangkat jadi wali kutub. 3 hari aja sanggup nyandang. Jika kita angkat Tuhan jadi wali kutub, mbah mak angkat langsung mate. Ada kawan nyandang pian, ada gagampangan barat bawaan wali kutub toh. Ada nyamanan orang jadi wali kutub. Jadi wali kota aja uyuh. Apalagi jadi wali kutub. Mbah, wali kutub tuh seduniaan diurusi. Wali kota satu kota Madia aja minek dah. Ada nang ngine urusan macam-macam minek dah apalagi jadi wali kutub. Ada nang gagampangan orang jadi wali kutub. Wah, aku nih guru aja cita-cita jadi wali kutub. Wah, apa ini? Ada nang gagampangan jadi wali kutub. Man jama'a bainal ilmi wal amali wal bala. Orang nanti kumpul dalam dirinya ilmu, amal, ujian. Itu orang wali kutub tuh. Ilmunya banyak,
amalannya non-stop, balanya datang terus. Itu orang wali kutub. Makanya kada sanggup nyandang pian takawa. Baik nang kakak ini aja kita. Nah kakak ini ginuyuh leh. Bah, apalagi anda jadi wali kutub. Umar dalam manakib beliau pernah diceritakan Habib Umar ini memakai baju warna habang. Kada biasanya Habib Umar Al-Attas ini memakai baju warna habang, baju jubah tapi habang. Habang nyarak nang kayak warna bendera. Kada na habang maron, kada habang nyarak nah kayak ini nah habang nyarak. Ini di Puruk Sidin. Kalau ada orang baju habang itu dalam tradisi orang-orang yang soleh atau orang-orang sebagian daripada orang-orang alim yang lainnya rasa-rasa aneh pakai jubah habang tuh. Tapi kenapa Habib Umar Al-Attas pakai baju jubah habang? Ada apa alasannya? Sekalinya Sidin memakai jubah warna habang itu bertepatan hari meninggal dunia anak Sidin nang halus. Anak Sidin halus, rahat disayang-sayang Sidin, tiba-tiba dicabut Allah. Syaitan hari itu datang hendak ma'aur Sidin. Umar, Tuhan talalu tega lawan ikam. Tuhan talalu purun lawan ikam. Anak ikam narahat ikam sayangi dimati Sidin. Ayo, apa Tuhan ikam kayak itu? Ayo, protes. Dihantui oleh syaitan nih. Maka Sidin melihat syaitan itu datang bahantui Sidin, menggoda Sidin supaya Sidin ini meratap. Ya kan kada boleh meratap rahatan dapat musibah tuh. Ada orang dapat musibah memukul-mukul muha. Ada yang dapat musibah mencarik-carik baju. Ada yang dapat musibah pecah-pecah lamari. Itu bagian daripada meratap. Meratap hukumnya haram. Meratap itu bagian daripada tradisi jahiliyah. Haram hukumnya. Ada yang menangis diulah-ulah, bertandik-tandik, diupah buhannya. Itu tuh tradisi orang nang kada baik. Islam melarang. Nah maka saat syaitan mulai memasukkan macam-macam ke dalam hati Sidin, lalu Sidin melawan godaan syaitan itu tadi dengan memakai jubah warna habang. Artinya warna habang itu apa ya? Warna kegembiraan. Warna kegembiraan. Pokoknya Sidin hari ini aku kada sadih. Aku syaitannya kada sadih. Tapi ku anggap ini kada sadih. Ini hari kegembiraanku. Kenapa aku gembira? Anakku nang mati itu pasti masuk surga. Aku himong. Tadinya mati lagi halus. Himong. Bahkan orang nang bisi anak mati lagi halus tuh kaina anaknya ini jadi perbendaharaan. Anaknya ini nang kaina pacang menjadi salah satu penyebab inya dapat syafaat di hari kiamat. Untung namanya mati anak lagi halus untung. Untung nang belum balik mati anaknya untung benar. Tapi jangan dimati Karena salah paham lo mau mati ya gue picek di hidung guru aja melaran. Nah ini biasanya syafaat seikong di hari kiamat. Membunuh itu lain. Dalam ilmu waris di dunia kan bila membunuh biar anak kandung kan dapat warisan. Nah di akhirat pun kayak itu juga kena. Ini anak kandung seorang ada hubungan darah tapi dibunuh. Tak kawainya. Tetap seorang luput seorang salah gawian kada pacang kawa dapat syafaatinya. Anak halus dipicik di hidung. Ini barang simpanan di akhirat jar. Itu salah paham ngarannya. Terlalu pintar maham. Nah, jadi pernah disebutkan dalam manakib Sidin, Sidin babaju habang. Ulun pernah melihat satu cuitan dari Al-Habib Mundir. Kalau kada khilaf dulu Sidin menulis itu di Twitter. Di Twitternya Habib Mundir. Ada tulisan beliau membagi-bagi masalah warna. Membagi-bagi masalah warna untuk ulama. Sidin membagi-bagi masalah warna untuk ulama.
Sayangnya tulisan itu ulun kada ta screenshot, jadi hilang entah kemana. Cuma ulun ingat kayak itu nah, imbah membaca tuh ulun ingat. Ada ulama-ulama ini yang pakaiannya putih aja. Ada ulama ini yang pakaiannya hijau tuha. Ada ulama yang pakaiannya habang. Nah, 3 warna itu disebut ya. Putih, habang nyarak, lawan hijau tuha. Ada apa dengan warna ini? Ada apa? Oh, ternyata warna ini kalau di dunia orang-orang apa namanya nih? Di dunia orang-orang hebat, warna ini ternyata kadakawa dipakai oleh sembarangan orang. Putih. Nah, putih ini melambangkan kerendahan ilmu. Bahasanya nah ini bahasa orang tafsiran sapalih lah, nang masalah na lain tuh tafsiran nang lain. Ini dikatakan bilanya pakaian itu putih, maka itu menandakan mengakui dirinya beilmu randah masih. Khususon panciriannya ada di imamah. Bila beimamah warna putih, itu tanda ilmu masih rendah. Jadi orang beimamah putih mun ditakuni kada dapat da apa. Karena ilmunya masih rendah. Nah, santai aja bila beimamah putih tuh, jangan takutan. Itu ilmu rendah masih. Nah, lalu ada tipe ulama yang memakai warna habang. Apabila babolang pakai warna habang, ini pencirian ilmunya kelas menengah. Ilmunya kelas menengah. Jadi jangan nak becari kain bulang warna habang. Mungkin nang kada tapi kawa bupandir kedusah. Habang tuh orang pakaian kelas menengah. Nah, kalau warna hijau tuha nang mirip baju ulun nih dililitakan di kepala, maka ini pertanda orang ilmu kelas tinggi. Jadi kalau sudah wani makai hijau-hijau itu biasanya tuh tahan sarabanya, tahan banting, tahan apa, tahan macam-macam lah. Itu warna hijau. Nah, makanya apa namanya tuh sampai wayah ini ulun beselendang di bahu pun kada wani warna hijau. Ya walaupun di sisi lain ada apa-apa cuman nih pandangan bubuhan sebagian guru-guru. Artinya mun wani beselendang hijau tuh tak tinggi sudah sapaleh memandang nang kayak itu. Mun pahaman nang lain ya oke lah ada apa-apa tapi wah ini pian kada kawa diatur lagi warna tuh dah. Nah, kawa lagi orang awam ya makai warna nintu juga apa aja sidin bungas jadi ku pakai. Napanya aku hendak aja sidin apa duitnya ada nukar nyala jadi kada kawal lagi lah wah ini maatur nang kayak bahari. Jadi kalau kayak bahari itu dasar bujur alim hanya wani makai nah habang wan hijau tuh bahari. Nah sama kopiah jangang bahari nyala kopiah jangang ini produk kita Kalimantan. Kopiah jangang makin tapis jahitannya apa sulamannya apa susunannya itu makin larang, makin jarang, makin murah. Nang jarang atau nang terlalu jarang ada baik juga di kepala, nang bagus tuh nang tapis tuh nah larang harganya. Bahari urang nyawa nih pakai kopiah janggang enggak. Bila kada bisa baca kitab kuning, kada kawa pakai kopiah janggang. Bahari paling kopiah Haji Imeng di Purok. Bahari itu nang kopiah Soekarno, kopiah nasional itu enak wane. Dua nih murah kopiah janggang. Pokoknya bila wane di aruhan kopiah janggang, palar buhannya baca dua hawal. Bahari gitu. Wayah ini kada lagi kopiah janggang siapa kada apa-apa Artinya berubah sudahlah, perkembangan zaman ini berubah sudah. Berubah. Ya kada lagi lah kayak itu pakaiannya nang kayak bahari gitu nah. Ini kenapa apa Inya menyesuaikan aja toh. Jadi jangan lagi jadi patokan nang kayak bahari lah. Bila kopiah jangang alim jangan lagi. Nanti di pamangkih itu bahari.
Di Pamangkih itu ciri khas anak-anak Pamangkih, pondok-pondok Pamangkih, bilanya keluaran pada pondok mau kopiah jangang. Itu rata-rata tuh. Pokoknya bila sudah kopiah jangang tuh penceramah sudah orangnya. Bila kada wani berceramah, kada tahan jadi imam, kada tahan khutbah, kada tahan baca doa haul, kada boleh pakai kopiah jangang. Bahari, wah ini kada ada apa-apa lagi ya. Orang bahari mun kada haji dua nih pakai kopiah putih. Itu bahari mun kada haji kada wani pakai kopiah putih. Pokoknya bila pakai kopiah putih itu haji bahari. Bila kada haji pasti warna-warni lain-lain warnanya. Bila sudah haji hanya putih. Tapi wah ini bang ada lagi nang kayak itu bagus saja sudah ada apa-apa. Kopiah putih itu sunat habis kisah. Haji kada peduli puruk ranai. Orang nyaruh haji amin akan apa susahnya. Ji jurang amin. Apa dah? Apa kan dapat tiba lapah kata. Ya itulah wayah ini sudah berubah tuh nah. Nah cuman kita beringat-ingat amun itu pakaian ulama-ulama kelas tinggi kita jangan memakai. Pahamlah. Mun itu pakaian tuan-tuan guru na ilmu tinggi kita jangan umpatan makai. Misal nang kayak habang tadi kelas menengah, hijau kelas atas. Nah nang dua ini jangan dipakai. Jangan dipakai oleh kita. Kita pakai yang putih-putih aja. Biar mau hendak bebulang juga, bolang warna putih. Ibarat hendak berselendang juga warna putih atau warna nang lain. Jangan pakai nah habang atau warna nang hijau. Kalau ko ada nama angsule, itu bener nang ngalehnya. Waya berselendang warna hijau angsule buhannya. Bacakan rawi aja buhannya utok mencarawe. Enggak ada marisupan lah. Nah, itu tuh. Jadi pakaian kita aja sudah nanti pakai. Kada usah nang artinya pakai nang behihimat tuh nah. Nah, sudah kembali ke pembahasan. Nah, inilah sebahagian riwayat hidup Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Aqil Al-Attas. Aqil tuh sambatannya tulisannya Aqil. Ain qaf ya lam Aqil, orang yang sangat berakal. Tapi habaib membaca qaf gab Aqil. Dibaca Aqil. Umar bin Abdurrahman bin Aqil Al-Attas. Lalu Sidin tadi menyusun Ratibul. Nah, Ratibul Attas ini dikatakan oleh para ulama kita di antara khasiatnya ampuh untuk menjagakan diri daripada berbagai macam kejahatan. Kejahatan siapapun. Makanya kan ada tadi di dalam doanya itu wadhi hasad. Orang nah hasad pun dijagakan daripada diri kita. Wa min syarri kulli dhi syarrin. Orang-orang nambah isi niatan jahat lawan kita ditolakakan juga. Ini salah satu penangkal supaya kita ini dapat kebaikan di dunia. Jangan diparaki oleh nang jahat-jahat, nang kada nyaman. Amalannya Ratibul Attas. Kemudian Al-Habib Zain bin Sumit beliau pernah mengatakan Ratibul Attas mencukupi urusan dunia kata beliau. Jadi urusan rajaki, urusan kemudahan, kelancaran, usaha, kabul hajat itu berarti ada di Ratibul Attas. Kata Habib Zain bin Sumit. Tapi kalau kalian ingin urusan akhirat khususon husnul khatimah itu Ratibul Haddad bintangnya. Jadi Ratibul Attas ini mencukupi urusan dunia, Ratibul Haddad mencukupi urusan akhirat. Tapi kedua-duanya sama pada harat. Ratibul Attas pun untuk akhiratnya banyak juga. Kan ada doa ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha husnul khatimah tadi. Ini pun termasuk meminta untuk husnul khatimah. Ini Ratibul Attas. Jadi bagus kita tuh hari-hari mengamalkan Ratibul Attas. Ratibul Attas ini bagus dibaca imbah asar. Ada apa-apa waktu lain boleh juga cuma bagus imbah asar. Ratibul Haddad bagus imbah maghrib atau imbah isya, kada apa-apa. Kita baca jadikan amalan rutin. Ada pula peninggalannya Al-Habib Umar Al-Attas ini yaitu zikir tauhid namanya. Zikir tauhid, biasalah pian dengar zikir tauhid. Zikir tauhid tuh kayak ini nah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Berapa kali itu anunya kurang ingat karena ada Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah sampai 25. Lalu ditutup hu 5 kali. Nah, ulun kada ingat lagi bilangannya toh, kada tapi tak amalakan nangin toh. Ya biasa tuh kayak apa namanya? Ulama-ulama kita biasa di Martapura tuh biasa diamalkan jin. Ada ulun dengar di Martapura imbas semua yang subuh orang mengamalkan zikir tauhid. Nah, itu tuh dinisbatkan kepada si pengarang Ratibul Atas ini juga. Nah, namun dalam cetakan yang dibagi ini tadi, ada apa namanya sedikit yang kita tinggalkan tuh a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajimnya tak 2 kali. Jadi itu tuh imbah Fatihah a'udzubillahi samiil alimnya kada usah. Langsung lawa anzalna hadzal qur'ana ala jabalil ra'aitahu wajah. Nah, sebagian habaib kita menganjurkan mulai membaca law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah itu tangan diandak di kepala. Diandak ini. Mulai membaca law anzalna sampai wa huwal azizul hakim. Nyar dilapas. Sebagian habaib kita menyuruh nang kayak ini. Ini mungkin fungsinya macam-macam nih lah. Bisa mungkin maampihakan apa kayak itu nah. Jadi bila kita baca law anzalna nih pingkuti ya kepala kayak ini nah. Tadi kita kada mingkuti kalau ulun gin kada mingkuti tadi. Nah, cuman karena setengah bulan akan datang, mudahan kau mingkuti kayak ini nah. Dia bilang melihat guru mingkuti juga. Bila guru kada mingkuti kayak ini nah. Nah, di sebagian habaib kita menyuruh pas membaca law anzalna sampai wa huwal azizul hakim nih di sini dipingkuti. Bahwa huwal azizul hakim lapas lagi. Tarusakan ya auzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Nah, kemudian di halaman 3 itu tuh tersalah tuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi itu 3 kali aja itu. Ini tulisannya 10. Salah. Jadi bujuri lah kenalah. Ini 3 kali aja, 3 kali. Nang 10 tuh nang di bawahnya Bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ini nang 10. Tapaling. Andakannya tapaling. Nang di bawah tak ke atas, nang ke atas ke bawah. Tapaling handut. Adapun bismillahi tahassanna billah, bismillahi tawakkalna billah, ini tulisannya di sini. Bujur juga nang kayak itu. Tapi ulun lebih nyaman menghuluwakan pakai Allah. Karena versi-versi kitab yang lain ada bismillahi tahassanna billah, bismillahi tawakkalna 'alallah. Jadi nang billah itu kena kita pakai 'alallah aja gitu. Pakai 'alallah. Itu aja Bang nang perlu disampaikan tuh. Apa namanya sekedar ada kekeliruan sedikit kayak itu nah. Ya masalah versi riwayatnya lain-lain Bang Pian. Riwayatnya lain-lain. Dan semuaan alhamdulillah Ratibul Atas maupun amalan-amalan yang lain itu sabarataan sanad-sanadnya lengkap aja. Artinya kita mengamalkan ini kada bararamang. Kita mengamalkan ini lantaran memang ada sanad dari guru-guru kita sampai kepada si pengarang kitab, si pengarang Ratib ini. Nah, ini masalah Ratibul Atas. Nah, kemudian di dalam apa namanya majelis kita ini habis kita baca Ratib, insyaallah kita memuji Rasulullah dengan sasair maulid cukup ya. Sasair itu hendak belalawas, besok lagi ceramah, kadep are. Jadi saya buting syair cukup ya nang kayak tadi tuh. Nah, cuman kainanya habis itu apa tertibul Fatihah, lalu kaina kita badarau anu mairingi ulun kainanya membaca niat nang diniatakan Imam Haddad untuk majelis. Misalnya judulun nawaina beiringan kita beimbayan nawaina at-ta'allum wat-ta'lim kaina kayak itu. Insyaallah mulai Senin nang 2 minggu akan datang tuh. Tadi kada hulu madahkan hulu nah supaya kada takajut-kajut lagi.
Jadi bila nawaina berdarah kayak itu kan. Itu tuh niat belajar, niat bermajlisan nang diatur oleh Imam Haddad. Jadi supaya niat kita ke majelis tuh kada salah. Niat kita ke majelis mah apa? Supan wan mintuha. Jadi ke majelis nah luput dah. Orang ke majelis tuh niatnya mah apa? Hendak belajar, hendak mengajar, mengambil faidah, menyampaikan faidah dan lain-lain sebagainya. Ya itu tuh niat kita nih dibujurakan, jangan sampai tersalah niat. Nah, di dalam bamajlisan Allah memilih kepada orang-orang yang dikehendakinya jadi orang baik, pasti dipahamkan dalam urusan agama. Allah memilih bila orang tuh pacang jadi orang baik, pasti dipahamkan dalam urusan agama. Nabi nama madahkan may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa nang dikehendaki Tuhan jadi orang baik, pasti dipahamkan urusan agama. Itu tuh rumus awal. Pokoknya manusia tuh diitihija. Bilanya orang tuh paham urusan agama, berarti ini orang dikehendaki Tuhan jadi orang baik. Jalannya hendak paham agama, kada mungkin guring wara. Kada mungkin. Pasti mengaji. Ada yang mengaji ke pondok. Nang kada kawa memondok lalu mengaji di majelis. Nah berarti dohirnya orang nang tulak ke majelis, pahamannya orang ini dipilih Tuhan jadi orang baik. Jadi mau hendak melihat orang baik, itihi orang nang tulak ke majelis. Berarti mau kada ke majelis bang, dipilih belum baik berarti. Belum baik lagi. Belum baik inya kada ke majelis. Belum baik di mana inya paham ilmu agama. Kami guru kada ke majelis ini bang, kami ke majelis lain. Bujur sama aja ke majelis ngarannya, berarti baik aja tuh. Nah, ulun kada ke majelis guru tapi diam di asrama di pondok. Oh bagus bener. Ini nang kada ada napa-napa. Di pondok kada, ke majelis mana-mana kada, mau ngut di rumah. Kada kerasaan kipik kadep arek. Kada kerasaan guliat kungkuak hajam subuh. Itu aja hari-hari. Nang apa-apa habaran. Tuan guru parak kada hendak baparak. Tuan guru berbuka majelis kada hendak hadir. Kenapa apakah hendak nang ini nek? Urusan ilmu agama buta kakap. Buta kakap yang ilmu agama kada tahu napa-napa, ranjah betarus. Aduh banyak kada orang kayak ini Mas banyak tulak kehaulan. Kan di haulan tuh orang banyak pian. Orang banyak di haulan. Sekalinya napa nah ngarannya inya nih kada beilmu leh. Kada beilmu. Cuman inya hendak cuma ambil berkat, paham je bang kita. Tapi ketahuan benar ilmunya nih kada ada. Imam di sini nah timbul bayar taraweh 4 imam nang ini, orang jadi buka pada imam, aneh kada? Kan aneh. Maka sudah diumumkan orang, nang mana di gang ano imamnya nang into, nang mana na ano imamnya nang into. Timbul mau 4 nang ini nih. Oh berarti inya nih masih kada paham ilmu agama. Berarti wajib mengaji lagi supaya paham. Wajib mengaji lagi. Ada orang nambah pandir apa namanya bajima 2 laki bini hari siang di Ramadan. Jadi jernya bini, aku dapatnya aja subuh tadi aja. Dapatnya laki subuh tadi nih. Dapatnya laki. Imbas sembahyang subuh guru dapat abahnya menyelongkar. Jurang kenapa makapian hakon kada diberi aja amok aja kada diberi tapaksa aja ulun memberi batalkah kada kaja puasa ulun. Nah julun ini ngarannya lobang rongga yang terbuka itu ada beberapa macam, talinga, luang hidung, tenggorokan, luang muntong deh, kamaluan muka, kamaluan belakang. Nangin tuh ampun pian kamaluan muka, tak buat kada tadi sesuatu.
Abuat bener guru mau sampak atau abuat bener nah bepengin tapi guru aja aku terpaksa aja memberi ijar kayak apa tetap betul jualan betul tapi yang apa lagi ada kawai orang karase mun laki buai nang kayak itu ini siang Ramadan bapaknya bungol banget kau tuh dinto berarti bungol bapak juga tiwas melanggar hukum Tuhan awak puasa timbul hendak berjimak kayak pak nan bungol bener jadi laki maksa ke bini misalnya amuk bini hendak puasa laki memaksa kan kayak apa orang karase la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq tidak ada ketaatan bagi makhluk untuk makhluk kalau urusannya menentang Tuhan wajib jar bini taat lawan laki mun urusan itu kada wajib taat kam jebila kada bari katulahan kada ada katulahan tinggalkan lari ranai karena laki nembungol itu orang di karasi ranai apa namanya sahuk apa pengengali kalau laki bang amuk menyesah beparang panjang buka kantor polisi nyata tangkap orangnya nah, dapat report ini hakon jadi bini menyerah kayak itu hakon itu nang dapat kafarat lakinya guru lah nang dapat kafarat tuh lakinya bininya kada amunnya bajima di siang hari Ramadan tuh nang dapat kafarat hukuman dari fikih itu lakinya pilihannya 3 1 memerdekakan budak tapi budak wadah kita adalah berarti otomatis pindah ke nomor 2 puasa 2 bulan berturut-turut selain daripada sehari naiknya batal tadi pas nang menyucok gitu nah sama menyucok ayo udah tuh pas mencoblos gitu tadi nah itu puasa sudah batal 1 konsekuensinya mulai inya mencoblos itu inya wajib bertahan seharian kada boleh makan kada boleh minum kayak orang puasa apa juga wajib kayak itu padahal puasanya batal tapi wajib bertahan kada boleh makan kada boleh minum hukuman kesaninya imbah itu inya wajib mengkodok nang inya batal sehari itu tadi lalu bayar kafarat 2 bulan pulang berturut-turut makanan 2 bulan ini bila rakai sebuting rakai berataan 59 hari sudah berhasil puasa hari ke-60 garing orangnya udah kawa puasa rakai 59 tadi berataan bahasa pulang mulai 1 umay guru jaka jamnya tiwas nggawe makanya jangan bilang mudi-mudil kayak itu nah bulan puasa mah halim papot lawan bini maaf orang malam bila hendak uhillalakum lailatas siyamir rafatsu ila nisaikum mun malam halal ikam hendak bapaan ke malam tuh mulai maghrib sampai ke sahur tuh nah halal bahkan sebagian sahabat Nabi ada yang buka puasa pakai itu bujuran ulun kada ingat ngaran sidin siapa nah Abdullah bin Umar kalau kada khilaf Abdullah bin Umar anaknya Sayyidina Umar bin Khattab itu sidin pernah buka puasa langsung gawe itu lawan bini sidin jadi pas Allahu Akbar sidin Allah majannibna syaitan majannibisy-syaitan ada Allah malah kesumtu bacaannya kada tetap ya Allah majannibna syaitan jadi waktu belajaran itu tuh guru bisa menggayai anak murid nang sudah bebinian inilah namanya nang belajar ngini nah sesekali diamalkan di sini sebulanan Ramadan tuh sehari barang ada nang buka puasa pakai itu jangan buka puasa kurma taruh sehari-hari nangin tuh pangsa kali dibuat kayak itu nah bah tuntong itu mandian hanyar makanan kan gitu ini puasa 6 nih kawan mah hendak mengamalkan puasa 6 nih yang bini paham deh ilmu agama hadir hari ini di majelis nah nyalaki paham jadi kena bukaan puasa mengamalkan jar guru tadi lah kan rame nah kayak itu tuh sesekali lah kayak itu nah pian bang guru soalnya mengamalkan rahasia perusahaan besar disambat-sambat al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin ilmu nang kada diamalkan bagaikan pohon nang kada berbuah
Mbah bila menyambat tuh harus mengamalkan. Rahasia aja lah. Tapi kada sanggup juga hari-hari nang kayak itu ya apa ya ngeter lintuh awak parut lapar hari-hari nang kayak itu. Adalah sesekali aja nang kayak itu tuh dah sesekali kayak itu. Sesekali berat. Dah kembali ke pembahasan tadi. Kan banyak kalau nang kada paham ilmu agama masih dikira-kiranya kada betul lah, betul nang kayak itu. Hari siang nang kayak itu. Ada lagi nang kada mengerti juga. Ini rancak ulun tatamona di kampung-kampung. Mangurik hidung betal wudu jar. Pernah lepian tatamu orang bapandir kayak itu. Hidung kan getalnya. Jadi yang kawan kurek pang jar. Mun betal tuh dikorek, ngupil. Nah, kurek pang jar mun getal. Aku doa nih ngurek ya. Aku belum sembahyang isya lagi kena betal wuduku aja. Takajut-kajut dengar ngurek hidung membatalkan wudu di mana dapat? Kan aneh ya lah. Coba mengaji bujur-bujur adalah dalam hal yang membatalkan wudhu itu mengorek hidung. Kada ada lah. Kada ada. Puasa pun mengorek hidung kada batal. Lamunnya kada sampai ke batas nang banyu lamas. Banyu lamas. Lamas bila kemasukan banyu. Ya ada. Mun mengorek kakek ini ha. Nah nyuntuhakan nah. Mun mengorek hingga sini ha batal lah. Kada nah. Kayak itu aja batal lah. Kada. Nang batal tuh nih sampai ke luang sini nah. Nang mana bila tahirup banyu lamas itu nang batal. Hatnya tuh batasnya. Makanya mengaji ilmu supaya paham. Nah lu mun pian mengurek luang hidung pakai kumpai, misalnya masukkan kumpai. Nah, gitu tak kira-kira gitu. Itu batal berarti karena masuk sampai ke sini. Nah, ngitung arahnya hungang tuh. Betes BCR, korek anu orang hidung ada. Hari siang, betul berarti. Nah, makanya bubuhan petugas-petugas jangan hendak mengorek-ngorek hidung orang hari siang. Mbah buka puasa aja marah betes kayak itu nah. Mampagun nak mengorek juga. Orang puasa dikorek-korek sayangnya. Bulih hei jarbuhannya jasa palah ku kada umpat. Marahan nang membulihakan ulun tetap umpat nang karas. Nyaman nang karas aja bang badan nang talamah tuh. Ayaw. Ini batas hidung. Mengorek talinga kayak ini batal lah. Kan kada. Nah kada batal. Mungkin sini ha. Nang batal tuh sampai ke dalam. Nah pian pakai cotton bud tuh bisa batal tuh. Nah sampai ke dalam sini. Ya sakijim tapi jalak. Pakai jim tapi jalak mau mengorek ya pak. Itu batal tuh. Ada batas-batas tertentu kayak itu nah. Mengucup-ngucup nang kayak ini batal lah rahat puasa. Nah tasbih dikucup, kunci dikucup. Betul kada? Kada. Nang betal nih kita buat sampai ke sini nah. Betul. Kan kayak itu tuh hadnya, batasannya. Nah, makanya dahak tuh nah, dahak. Dahak bilainya tak keluar pada makhraj huruf kha. Bisa pian merasakan tuh di tenggorokan. Kha. Bila tak keluar udah pada huruf kha, wajib diluak. Bila pian menaguk, hukumnya batal. Dahakku juga bujur dahak seorang tapi udah tak keluar kalau ditaguk lagi apalagi dahak orang makinnya betul bungol kena sampai taguk dahak orang bagi sahnya taguk dahak orang lah la ilaha illallah banyu liur tuh lamunnya murni ditaguk rahatan puasa kada batal tapi bila sudah bercampur nah ini kan batal jadinya. Misalnya banyu liur bercampur gula batu. Gula batu tuh dikucuk-kucuk orang kalau tapi ada rasa manis dicampur, tak campur lan liur taguk batal kan jadinya. Batal jadinya. Apa ngarannya nih? Atau liur tuh sudah tak keluar pada bibir. Pada batas bibir tak keluar dah itu wajib dibuang. Kada boleh lagi nang timbul menarik liur ke dalam belum betal jadinya taguk bahasa sayangnya aja pun kota gugur aja betal lah itu orang gawian atau liur seorang tak campur lawan liur orang kayak apa kisahnya guru aja liur seorang tak campur lawan liur orang bakucupan hari siang bakucupan betal baik lawan bini maupun lawan siapa aja paham gak?
Karena minta maaf nah, ini kada cabul kada. Kisahnya pian tuh kada lanji-lanji ya juga. Tapi lanjinya di kamar bini seorang kan kayak itu. Nah, orang bekucuk tuh liur tanpa huruf. Lah, liur tanpa huruf. Karena liur orang tak masuk ke liur seorang, maka jadinya batal. Makanya kawan hendak bekucupan dari puasa tuh. Mau mencium dahi bini ada apa-apa. Nah, hendak tolak bagawi cop dicium, tanda cinta, tanda sayang kada apa-apa. Tapi mun nang kayak itu tadi betul. Banyak masih nang kada tahu kayak itu. Sembahyangin banyak nang kada mengerti apa-apa. Sembahyang pian. Tuturutan wara, umpatan wara, sembahyang orang bebungkuk, 4 bebungkuk. Takut orang rukuk 7 orang rukun ka sunat kada tahu apa aja. Pokoknya bila orang bungkuk juga. Ayo kayak pakai itu. Maka syarat sah orang sembahyang bisa membedakan mana rukun, mana sunat. Bisa membedakan tuh. Enggak bisa membedakan apa? Maulah sah. Nah, makanya mengaji. Orang mengaji ini ganal pahalanya. Nabi menyebutkan kepada Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilm, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, khairun laka min idki alfi raqabatin. Hai Ibn Mas'ud, ikam duduk di majelis ilmu, satu mat kada mencapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik pahalanya daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Kenal pahalanya hanya bisa didapat dengan cara kita duduk macam ini lah. Duduk nang kayak ini mengikuti pulpen kadada, nulis satu huruf pun kadada, itu pahalanya. Apalagi mun berkitab, apalagi mun menulis, banyak lagi itu pahalanya. Wa nadharuka ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ikam maitihi mancangangi muha orang alim dengan pandangan mahabbah, itu lebih baik bagi ikam daripada basodakoh 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. 20 miliar pian nyediakan duit, pian sedekahkan untuk perang sabilillah, itu bisa pian dapat hanya mancangangi muha orang alim. Di mana biasa tak kumpul orang alim? Nyatanya di majelis tak kumpul orang alim, mencangangi wan muha orang alim kayak itu lah. Nah, makanya bagus bila di majelis itu ada proyektor, ada layar. Ini membantu orang-orang nang di belakang supaya kawan melihat lawan muha tuan guru. Nah, dinto itu tuh bisa didapat hanya di majelis ilmu. Nah, itu kira-kira pembukaan kita hari inilah. Insyaallah kitab yang akan kita baca, kitab ini nah, Risalah Ilmu Tasawuf fi Tasfiyatil Qulub. Insyaallah dicariakan kita kitabnya lah. Dicariakan ini Arab Melayu aja bang, supaya artinya yang kadada latar pendidikan pondok nyaman juga mengaji, menjagai kayak itu nah, jadi Arab Melayu aja. Dikena insyaallah dicariakan kitabnya, bisa aja kena panitia baurusan di situ menyediakan kena insyaallah. Insyaallah kita bertemu lagi setengah bulan yang akan datang lah. Kira-kira paham ya kalau lah. Paham jeleh. Itu pang kita tuh. Insyaallah terakhir penutupan kita tutup dengan qasidah Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, yaitu qasidah Ya Arhamar Rahimin, baru ditutup dengan doa Imam Faqih Muqaddam. Insyaallah itu rutinitas kita. Jadi awal amaliyah pertamanya Ratibul Attas, lalu membaca syair sebuteng, hanya membaca kitab, habis tuntung hanya membaca qasidah Ya Arhamar Rahimin, baru terakhir ditutup dengan doanya Imam Faqih Muqaddam. Itu wae dulu sekedar pembukaan hari ini. Minta ridho minta halal, sampai bertemu di majelis setengah bulan yang akan datang. Mudah-mudahan berataan panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, diluaskan Allah rezeki yang halal, dimudahkan segala urusan, mudah-mudahan senantiasa dibimbing, diberikan hidayah dan taufik. Berataan kita selamat dunia sampai akhirat. Ala tilkal niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين ورب احينا شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الوسيع الرحيب فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المصحوب بذلك بالنظر إلى وجهك الكريم يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه الرحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه اللهم نسألك التوفيق لمحابك من الأعمال وصدق التوكل عليك وحسن الظن بك والغنية عمن سواك إلهنا يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين نسألك تألها بك واستغراقا فيك ولطفا شاملا من لدنك ورزقا واسعا هنيئا مريئا وزنا طويلا عملا صالحا بالإيمان واليقين وملازمة في الحق والدين وعزا وشرفا يبقى ويتأبد ولا يشوبه تكبر ولا عتو ولا فساد إنك سميع قريب وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم